في الدين. Jo, dah start jo. Ha, tu. Ino kopi tu. Dia agak lapang pangana ni mo ko. Kopi apo pi paik baa lo, Ustaz? Eh, manih ka jo, kecek lah. Kopi ndak gulo, ma lo ado manih. Ah, cubo lo. Ah, carito tu. Lai ado peluang untuak ambo nak. Ko peluang bana ko jo. Ha, yo. Dek ajo nan cari-cari peluang jo kan. Yo. Ah, tu, ko dek ado kaba nan tadanga, mako basabuik ka jo ko. Ha, baa nyo, Ustaz? Ado kawan nan ka mapuih talak ko. Puih talak baa lo situ, eh? Nah. Iyo, baa ka indaknyo. Bini tatalak, cinto tibo. Tibo. Berarti lah talak tigo deh. Lah talak tigo. Lai sa baliak lai? Ha, baa lai. Raso di ati, ndak kareh nak baliak. Yo. Tapi tangan ndak sampai lai doh. Ha, tu baa caro lai? Nah, kalau ka danga-danga kecek kan bisa diapuih talak ko. Yo. Buliah sa baliak, baliak. Yo. Lai amuah jo ko ado tawaran nyo ko. Wah, ndak ado. Tu. Wah, awak sadang baco-baco iko, ah, tu. Iko, ya. Dek, palamak minum kopi. Ado lai talak-talak diapuih baa caro tu. Sutan manawaran ka ambo. Ado kawan tatalak tigo, cinto ko ndak abih, ceknyo. Pengennyo baliak liak. Ah, tawaran awak nyo lah jatuah talak tigo. Lah talak tigo. Lah talak tigo situ ko. Tapi harus diapuihan, ceknyo. Ah, jadi Ba ado kalau sudah jatuah talak tigo tu alai. Inyo pingin baliak lo. Oh, pingin baliak liak. Baliak liak. Ndak bisa lai. Ah, jadi, wah, nyo minta. Supayo ndak bisa babaliak ka kawan lah, bini lamo ko, ya. Ya. Tapaso tu kalau di masyarakat awak ko kan harus kawin dulu bini awak ko jo urang lain. Yo, yo, yo. Nah, tapi kan basarek, Buya. Ya. Ah, itu nan nyo tawarkan ka jo kok lai namuah, Buya. Lain Oh, jadi, papuih talak. Papuih talak lah istilah. Cino buto, cek. Ah, Cino buto, ya, ya, betul. Ah, ya. Ah. Ndak ado, Ustaz. Sampai lah nyo. Ndak buliah tu, Jo. Wah, ndak buliah, Buya. Itu kanai laknat ajo biko dah. Kok itu? Iyo. Dapek sanang so nikah sontan. Ndak, itu namonyo urang kanai laknat. Oh, ndak buliah tu doh. Ndak buliah doh. Ya. Karano ndak buliah, yakni orang yang menghalalkan dan orang yang dihalalkan kan gitu ndak? Iya, iya. Nyo diapuih, dan nyo mapuih dan diapuih baliak. Iya. Itu kanai laknat. Oh, ndak buliah. Indak seronyo jo nan dapek doh jo. Laknat dari Allah nan katibo ruponyo, ya. Cek bo kalau bisa tadi, ya, muah jo kan. Tapi banyak nan tajadi nan model itu, Buya. Iya, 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 iya. Nah, itu asbab laknatnyo tu, baa gambarannyo, agamo awak manjalehan, Buya? Iya, pertamo, iko ado ketentuan di agamo kito. Allah Subhanahu wa Taala mangatokan, "Fa in tallaqaha." Jiko suaminyo mantalaknyo, talak katigo ko? Ya. "Fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zaujan ghairah." Mako setelah itu ndak halal baginyo istrinyo ko. Iya. Sampai istrinyo ko menikah jo urang lain. Jo urang lain. Nikah yang benar. Ndak dibuek-buek lah, ndak buek-buek lah, sampai inyo maraso madunyo, nah, iko maraso madunyo lah. Ha, gitu. Iyo, iyo, iyo. Ndak buek dah, misalkan sepakat semalam sajo lah, ya, ndak. Iya, iya. Dan bayang, ah. Ah, iyo. Ndak bisa doh. Oh. Ya. Fa in talaqaha, ah. Jiko suami yang menikahnyo itu mentalaknyo baliak, ya, ya, mako, fala junaha alaihima an yataraja'a. Buliah mereka baliak basatu. Tapi ndak dibuek. HP ko lah dipakai di urang dulu. Ah. Yo, syukur-syukur lo kok inyo namuah mano, Buya. Yo, talamak lah. Ayo dah jadi dah, cik. Nan bedo ko lah dapek lah pamenan kan? Yo. Ah, nan awak lah baroknyo nyo awak bacarai. Ya. Ah, kalau nan model itu kan lain nak talaknat tu doh, Buya. Nyo nan talaknat tu bilo ado akad tadi, Buya, ya. Iyo, pertamo kan gitu. Innamal a'malu binniyat. Ya. Kalau nyo pertamonyo baniatnyo untuak mahalalkan model tadi. Iyo. Sabagai batu, supayo nyo bisa baliak. Ajo nyo, ah. Iyo. Pas setelah samalam. Sesuai perjanjian. Ndak sesuai lah setelah, ya, sesuai perjanjian, ya, barubah pikiran ko. Ya, nakoda batuka haluan ya. Iyo, iyo. Nah, dalam hal itu, halal, ndak ada masalah. Tapi, inyo bertobat kepada Allah. Karena niatnyo yang pertama salah. Iyo, betul. Oh. Nah, lalu inyo menikah lanjut, ndak ada masalah. Ya. Ndak ada perlunyo nikah, ndak cerai lai. Ndak perlu ceraikan, ya. Jadi, nan apo talak kan nampaknyo betul-betul yo nikah serius gitu ya. Abi untuang bacarai. Inyo giko, ndak ado huruf me doh. Oh. Mangapuih tu ndak ado dia. Apuih tu ndak ado nyo dah. Ah, jadi artinyo apo? Baa ndaknyo padusi ko baliak bisa ka baliak, nikahnyo baliak. Nikahnyo jo urang lain. Ya. Setelah itu, kok iyo lai bacarainyo, ya. Ya. Ah, buliah kok baliak. Kok lai namuah pulo nyo. Anggap, kalau cok tadi, Buya. Ya. Anggapnyo serius itu, Buya. Ya. Nyo lakukan kaji model tadi tu. Ya. Itu tu nyo mantalaknyo tu baliak, lah berhubungan badannyo ko, atau baa nyo, Buya, tibonyo, Buya? Mangkonyo ka bacarai baliak. Ayo. Sacaro anu kan ndak buliah tadi tu doh, ha. Iyo. Nah. Sacaro babuek perjanjian awal tu, iyo, dibuek tu, dikontrak model tu ndak buliah. Nah, sudah tu, kok iyo manikahnyo ciek lai, sudah tu, tanpa ado kesepakatan bacarainyo kan tu, Iyo tu, ah. Ha, tapi nyo alun babuang lai. Ah, iyo. Itu tibonyo, apokonyo memang lah harus nikahnyo dulu, aponyo dulu, ya? Berhubungan. Jimaknyo dulu. Jadi apo kato Nabi? "Ala unabbiukum bitaisil musta'ar." Apo ndak ambo beritahukan kepado kalian, katonyo, kambiang jantan yang dipinjaman. Kiasan Nabi luar biaso, ya. Tais. Kambiang pajantan. Kambiang pajantan yang dipinjam. Jantan tu pinjam-pinjam aja lah. Ya, pinjam. Benar, benar. Ya. Qulna bala ya Rasulullah. Kami mengatakan, "Iya ya Rasulullah." Qal, "Huwal muhallil." Nyo itu adalah orang yang menghalalkan, maksudnya, pangapuih. Ah, pangapuih ko. Ya. La'anallahul muhallila wal muhallala lah. Ya. Orang yang menghalalkan dan yang Allah melaknat orang yang menghalalkan, orang yang dihalalkan untuknya. Jadi, laki-laki yang menikahkan tujuannya untuk menghalalkan suami pertama, iya, dan suami pertama pun itu kanai laknat Allah. Oh, ndak menikah duo tadi saja, ndak nan awak. Kalau yang padusi boleh jadi inyo ndak tahu manau. Mengikut, iya. Ndak tahu manau. Iya, iya. Yang aco kan masalahnya yang laki-laki, angku lah semalam sudah pasal pakai Iya, iya. Nah, apa yang bisa menyebabkan inyo halal itu adalah kalau seandainya inyo lah menikah dengan benar, dan inyo lah, maaf, bajimaknyo. Iya. Iya, ah, tu. Sampai inyo merasokan madunyo padusi ko, dan padusi merasokan madunyo laki-laki ko. Iya. Iya, iya, iya. Hatta tadzuqa usailatahu wa tadzuqi usailatah, hatta tadzuqi usailatahu wa yadzuqu usailataki. Sampai yang padusi ko marasokan manihnyo madunyo laki-laki ko. Iyo. Ya, taraso Baliknyo, lamak, ah, taraso lamak. Berarti lah bahubungan yo kan itu. Bahubungan. Ya. Setelah itu, kalau seandainyo, apo namonyo, mungkin mereka ndak cocok dan yang lainnya, kemudian mereka pisah, tu boleh. Iyo, ah, kawinlah baliak. Ah, kawin baliak, tapi setelah ditalak. Iyo, batua. Ya. Tapi indak disengajo tadi. Walaupun talak pertamo tu, buliah. Ah. Iko, dek. Yo, kadang-kadang giko, Jo. Ambo mancaliak ndak. Ya. Godaan setan ko memang bahayo. Bahayonyo tu, bah. Ketiko elok-elok seh. Ya. Ndak begitu menariknyo deh. Ndak, ndak tu doh. Ha. Elok-elok lo anu ko, ah. Ya. Ah, banyaknyo penyakik yo. Sehinggo suami ko baa ndaknyo mantalaknyo. Iyo, iyo. Yang padusi ko banyak tuntuik. Ya. Iyo. Ya. Baiko dah baiko dah baiko lah. Akhirnyo laki-laki tu naik lah pitam lah. Iya. Iya, iya. Kau den talak, cek. Iya. Nyo bisiakan taruih nak, ya. Wah, iya. Atau sana ati setan tu kan. Iya. Jatuah talak. Alu baru jatuah talak pagi malam lah manangih lah, baliak laliak dah, baliak laliak dah, cek kan. Iya. Ha? Ado lai buliah ati. Iya. Baliak. Baliak. Ha, elok babarapo saat lah. Sapakan, duo pakan. Ah, tibo lah panyakik ciek lai. Iya. Ha? Cakak lah baliak. Bacakak lah baliak. Ya, entah apolah anu. Ya. Cemburu lah mungkin lah, Buya. Biaso kalau lah talak ko kan cemburu lah, Buya. Nah. Lah tasingkok mato minta cerai, ya, ya. Jatuah lah talak kaduo. Tingga ciek lai. Tingga ciek lai. Ah, tu lah bayoyo bana, bayoyo bana. Iya. Sambah lah istilah, eh. Iya. Iya. Ndak tatangka awak lai doh. Ndak tatangka lai. Iya. Ya, setan ko tetap baa andaknyo urang ko, ha. Bacarai. Bacarai. Mambuek yang haram. Baa ndak buek yang haram. Nanti kalau lah talak tigo. Iya, iya. Talak tigo tu ado duo kemungkinan tadi tu kan. Iya, iya. Negosiasi jo urang. Ando lah setek ah, ya. Ya, ha, jatuah ka haram. Atau nyo bapiciak mato sajo, alun lah awak ambo baru baduo, duo talak ambo baru sajo kan. Ado je tu. Inyo sajo nama ado je tu. Mancari-cari lah, ya, sah talak ambo nan partamo tu ndak sah talak ambo. Ambo emosi. Ambo emosi, ambo ndak galau, dah bla, bla, bla. Iyo, iyo. Ah, nan itu tu baa duduak tagaknyo, Buya, carai ko, Buya? Ndak ado urang. Apokoh memang harus urang emosi ndak sah talak atau baa, Buya? Ndak ado, ndak ado angin, ndak ado ribut, ndak ado anu, patuih ya, ndak ado. Tibo-tibo carai sajo. Apo tadi carai, ndak ado. Ndak ado, Buya. Ndak ado. Lalok-lalok ajo duduak adiaknyo, carai wak ayah, cak tu mungkin dah ada. Tapi pasti ado emosi. Iya, betul. Pertengkaran. Nah, yang nak talak yang tidak dianggap bagi yang sudah, yang berang itu, jiko ketikonyo mangecek, ndak tantu ain kalua. Oh. Tidak terkendalikan, ya. Lah mangigau, lah mangigau, ya, pokoknyo lah berang yang bla, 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 bla. Lalu setelah tu, ya, tadi. Oh, jadi namo model iko. Ah, ndak sah, ndak sah talak, kondisi ya. Betul-betul ndak sadar. Itu namonyo, namo ko otak tatutuik gitu. Iya. Tapi misalnyo dek bini ko basigian tak ti balanjo, wak. Ya, ya. Ah, berang yo. Emosi, wak. Emosinyo. Banyak nak kandak kau, den carai nyo kau lai, caknyo. Ya, ya. Itu jatuah dia. Itu jatuah. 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 Ah, kan beda tipis tu nyo, Jo. Ya. Ya. Mako oleh karena itu angek-angek saketek tu mah. Ya. Iya. Ah, ndak ado, apo namonyo, kalau bacarai itu ndak ado, ndak angek. Kan mungkin urang sadang duduak minum kopi teh. Minum kopi, ya. Cari dia, ya kan? Nah, mako oleh karena itu memang hati-hati. Ucapan tu, ya, ya. Ucapan itu yang manuan. Ya. Iya. Malahan oleh Syekh Saleh Fauzan mangecekan, kato sindiran kalau kalua waktu bacakak. "Pulanglah kau ke rumah orang tua kamu," cek. Sadang emosi tu, ya? Emosi tu, ah. Sadang cakak tu, ah. Bagi baliau, itu adalah indikator perceraian. Jadi hati-hati, wak. Kalau ndak ado berangnyo, tu ndak ado tu doh. Nyamannyo misalkan, "Diak, pulanglah ke kampung, ke rumah." Ah, itu suruahnyo untuak ka sinan, gitu kan. Ya. Tapi kan iko berbahaya ko, Buya. Kalau memang bak suai kecek Buya tadi, lah jaleh talak ko lah tigo, eh. Tapi bacak-cak lupoan. Ah, itu makonyo. Ado urang kadang-kadang yang lah batanyo ko, ado yang limo, ado yang 10 kali jatuah. Iyo. Lai sah lai talak kami ko. Lah, iyolah, lah agak tigo duo, setelah itu. Iyo, setelah tu nyo pai kan. Iyo. Baliak beko tu lah, besi lah baliak. Jadi, itulah ko perusulan urusan, urusan-urusan anu ko, farj namonyo, kemaluan ko harus hati-hati. Gitu dah. Masya Allah. Sabab basasuaian pulo, ya. Jadi, kalau anu, ya, kito balinduang kapado Allah. Iyo. Jan awak kalau talak itu, ya, mudah-mudahan kok bilo lah kesempatan awak bacarito tentang baa talak ko, eh. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Talak tu sabananyo adolah indak ado solusi lai. Itu yang terakhir lah, mentok gitu lah. Ndak bisa disalasaian bana, ya. Apo namonyo, abghadul halal indallah at-talaq. Yang halal, sesuatu yang halal yang paling tidak disukai oleh Allah adalah talak. Nyo halal. Iya, tapi tidak diketujui oleh Allah. Karena tujuan untuk menikah itu adalah talak, basatu. Basatu. Ya, taskunu ilaiha. Ada ketentraman sehingga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Jan lah tukang, namo ko, tukang maancam-ancam jo talak. Iyo, untuak supayo bini patuah jo awak ko, eh. Iyo, diancam jo talak. Diancam jo talak. Iyo. Ako kalua ko dari rumah ko, dan jatuah talak. Kalua ko, pai ko ka pasa, kalua ko lah. Baranjak saketek. Iyo. Artinyo kan memang waspada awak tu nak, Buya, ya. Waspada dengan ilmu. Berkomunikasi jo laki-laki lain tanpa sepengetahuan awak, jatuah talak. Itulah bahayo dia, ya. Oh, jatuah, bahayo tu. Bahayo tu. Lima tahu beko ndak ado sadar. Urusan, ndak, ado urusan penting mo. Tu. Makonyo, ndak buliah awak sampik-sampik tu. Sampik, sampik awak jadi. Iyo, iyo, iyo. Jadi itulah, Sutan, ka kawan Sutan tadi, Ya, nak jadi proyek ko untuak Jo dah. Yo, ndak muah nampak. Awak pulang kan proyek ko. Cuman tu, Sutan, selamo inyo talak tigo ko, nokah lai diagiahnyo, Jo. Itu kan sacaro urusan tu, kalau inyo balabiah pitih, itu urusan inyo lah. Kalau untuak talak tigo, ndak ado nafkah lai. Inyo kan yang berharap untuak kasih sayang tadi. Yo, ya, api sabuik tadi. Ndak ado kasih sayang lah, ado lah selesai. Oh, ndak, tu ndak ado. Ndak ado tu. Kewajiban nafkah tu. Ndak ado tu. Kecuali kalau inyo hamil. Aku lah hamil. Alun agak alun dah nak. Nah. Oh, kalau inyo hamil, inyo diagiah nafkah. Oh, kalau alun. Nafkah karano hamil. Hamil. Ya. Ya. Kalau indak, talak tigo ndak ado. Ndak ado haknyo padusi tu nuntuik suami ko doh. Oh, jadi idahnyo ndak lah doh, ya? Ndak, idahnyo ado, sehingga nyo ndak bisa nikah dengan orang lain, kan gitu kan? Iya. Nah, tapi selamo, setelahnyo jatuah talak tigo ko, nyo lah kalua, harus kalua dari rumah. Oh, ndak ado samaso idahnyo tu harus di rumah suami. Ndak. Ndak. Oh, ndak ado lah dia. Nyo ndak lah bain nyo. Nyo ndak sah lai. Tapi nyo pemahaman, mungkin dek pemahaman ko mah, ya. Karano maso idah ko, wanita masih berhak narimo. Itu yang pertamo dan kedua je. Oh. Itu masih ado rujuaknyo, raj'inyo, kan gitu kan? Tolak raj'i. Kalau ko ndak. Kalau talak bain, kalau lain. Ya. Makonyo itu harus berilmu. Iya, iya. Kok iko pandai lah padusi ko untuak mamarasa urang. Nah, ini susah aja kan. Itu ndak halalnyo doh. Iyo. Lah haram dek nyo minta deh. Ya, mungkin itu, ya. Sadakah lah. Dek pernah malayani cuman awak, caronyo tu memeras jadinyo lah kan. Ah, tu nan padusi nan cadiak deh. Iyo, iyo. Sangko awak je nan hebat, apo padusi nan labiah cadiak. Ya, minta-mintanyo talak dek lah talak. Mintanyo, oh. Nyo talak, pitih awak ambiak jo, kan? Ayolah, Jo. Lah jadi proyek ko ambo agiah ka Jo lah. Ruponyo kalau baitu janjan ko kanai lo ambo dek laknat di Allah, kan? Ya, untung lah dek Buya, Sutan manawaran ka awak, kan? Ya, jadi marketer lo ambo, kan, tu wasilah ambo dapek lagi saketek ko. Kalau dek awak, kan, ma nan kanai elok, awak tolong je kan tu. Kanai elok tu awak. Yalah, kalau gitu, salat lah enak. Ah, jadi, ya. Ya, kasih banyak, ya. Ya, ya, ya. Si Buya. Ya, Jo. Minum kopi dulu, Jo. Ya.